أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. نية القبول تمام كل سؤل ومأمول وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول وأهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، خصوصا لروح الحبيب عبد الله بن علي الحداد باعلوي وأصوله وفروعه، وإلى سلطان أولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن الكريم السمان المدني وسيدي الشيخ محمد أرشد بن عبد الكلام فيان البنجري وسيدي الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، الشيخ محمد شارون عبدان بانغيل البنجري، الشيخ محمد سمان بن مولي البنجري، وسيدنا الشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري، الشيخ محمد سعيد مرزوقي البنجري، الشيخ محمد عبد الشكر البنجري، الشيخ محمد شكري أنس البنجري وأصولهم وفروعهم، أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا. إن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا وأولادنا وذريتنا وأهل بيتنا وأهل قريتنا وأهل بلدنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في دين الدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب، على كل ما نوى به أسلافنا الصالح، وخصوصا على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه. Adapun yang bahagian hati yang pertama yaitu adalah sifat yang tercela yang andaknya di dalam hati kita, yaitu sifat takabur. Dan ini termasuk penyakit yang terbesar dan sifatnya yang membinasakan adalah sombong atau takabur. Pertama dahulu, bahwasanya masalah takabur ini andaknya di dalam hati. Nah, tapi bisa dilihat daripada kenyataan zahir atau luar seseorang tadi. Nah, bahagian pertama adalah yaitu kita mengenal akan dalil-dalil masalah takabur, baik Al-Quran ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahagian kedua, mengenal ta'rif atau definisi apa yang disebut dengan takabur. Yang ketiga adalah mencari sumber datangnya sifat takabur itu dari mana. Yang keempat, tanda-tanda atau ciri-ciri takabur. Yang kelima adalah yaitu akibat kesudahan orang-orang yang takabur. Yang terakhir ada hikayat atau cerita orang-orang yang bersifat takabur. Nah, adapun bagian pertama adalah yaitu dalil Al-Quran yang disebutkan di antaranya di dalam surah Al-Baqarah. Ujar Allah Ta'ala, "Aba wastakbara wa kana minal kafirin." Ini khitabnya kepada iblis. Manakala iblis laknatullah disuruh untuk sujud kepada Nabi Adam alaihi salam, maka dengan lantang iblis menjawab, "Ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin." Maka iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Padahal riwayatnya iblis ini termasuk golongan malaikat. Tatapi nang paling banyak ibadat di kutika itu adalah iblis. Bahkan iblis ini menjadi pemuka atau pimpinan daripada malaikat-malaikat yang lain. Seluruh malaikat nang lain, mereka balajar lawan iblis. Jakah? Nah, manakala Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan Nabi Adam alaihi salam, kemudian Allah memerintahkan kepada malaikat, "Usjudu li Adama," fasajadu. Sujudlah kalian, wahai para malaikat-malaikatku, bagi Nabi Adam. Maka fasajadal malaikah, sujudlah para malaikat-malaikat yang lain, illa iblis, melainkan iblis, wa kana minal kafirin. Nah, ini ayat dalil tentang takabur. Jadi awal-awal takabur itu adalah gawian iblis. Awal asal banar tuh, ya kah? Nah, kanapa jadi iblis marasa inya kada mau tunduk lawan parintah Allah? Seandainya ia memandang akan Allahnya nang mamarintahkan, niscaya ia mau tunduk suruhan Allah. Ujar iblis, "Khalaqtani, khalaqtahu min tinin wa khalaqtani min narin. Ana khairun minhu." Ujar iblis dengan lantang menjawab, "Kenapa garang jadi ikam kada mau tunduk parintahku?" ujar Allah. Ucapan iblis, "Ulun lebih hebat daripada Adam, karena ulun diciptakan daripada api, sedangkan Adam diciptakan daripada tanah." Nah, karena iblis memandang akan dirinya lebih mulia daripada Adam, karena Adam itu terdudi lawas bi alfai am, ya kah? Artinya jauh banar bedanya lawan malaikat atau iblis tadi. Lalu ia merasa lebih hebat karena Allah menciptakannya daripada api, sedangkan api lebih hebat daripada tanah. Nah, seandainya iblis itu memandang ini perintah Allah, maka ia pasti mau tunduk dengan perintah Allah. Nah, oleh sebab itu, orang nang membangkang dengan perintah Allah bisa dikategorikan orang itu adalah telah membangkang, wa kana minal kafirin. Inya kada hakun. Nah, di antara dalilnya lagi, "Innahu la yuhibbul mustakbirin." Allah Ta'ala tidak akan senang, tidak suka kepada orang-orang nang bersifat sombong. Adapun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin." Bahwasanya tidak akan pernah masuk ke dalam syurga orang-orang nang ada di dalam hatinya seumpama setimbang biji zarah akan sifat takabur. Jadi ini diumpamakan seperti zarah, apa namanya, satu kulit nang halus ada di dalam hati kita, maka orang itu tidak akan pernah masuk ke dalam syurga. Nah, ini nang perlu kita, artinya kita kaji lebih dalam dan kita amaliyahkan. Ya kah? Nah, orang-orang tasawuf mereka memaknai la yadkhulul jannah itu bukan hanya masuk surga nang di akhirat, tetapi surga di dunia. Apa surga di dunia? Yaitu surga kawa makrifat, mengenal, memahami Allah Ta'ala di dunia. Nah, ngini ngarannya adalah, ujar urang tasawuf, adalah makrifat. Makrifat di dunia inya kada dapat, apalagi surga nang di dalam akhirat kena. Lalu para sahabat, di kutika Nabi menyampaikan itu, ada seorang laki-laki bertanya kepada Nabi. Ujar sahabat tadi bahwasanya seorang laki-laki, ya Rasulullah, inya suka bahwasanya pakaiannya bagus. Pokoknya bajunya nang paling larang, bersih, bagus pulang. Wa na'lahu hasanatan, dan sandalnya nang baik, nang paling larang, pokoknya berimut. Ya kah? Sandalnya nang paling hebat, mereknya napa? Bahari merek nang paling larang Tiger. Bahari waktu zaman sakulah. Jadi pabila kawan tuh sakulah mambawa sandal Tiger tuh, berarti tuh jar kawan urang sugih. Artinya kawa manukar mintu. Nah, ada kita sandal capal, ya kah? Pabilanya pagat, disambung napa lawan cuk baju ujung bawahnya tuh nah. Han. Tu ja bahari. Jadi kada handak mangalihakan kuitan, masih kawa dipakai, masih kawa napa, dimanfaatkan, biar ja cuk bajunya kada katahuan jua, nya di bawah jua. Tapi lamunnya tabalik hanya katahuan. Katahuan kawan pada bacuk baju. Iya kah? Nah, dari karena latihan-latihan itu tadi, ya kah? Artinya orang nang mamondok tu memang dilatih nafsunya supaya jangan sampai, ya kah, maaciakan nafsunya, handak ini, handak itu, tukar, kada. Tapi sudah digembleng di dalam proses inya mamondok, lalu nyaman kaina. Ada kah, kadada kah, nyaman, ya kah? Kada maaciakan kahandak saurang, harus kacamini, harus kacamini, kada. Karena sudah ada gemblengan ati pelajaran, oh, kacamini, ya kalu lah. Hidup maambil hidup nang sederhana. Nah, lalu ujar sahabat, lamunnya ada seseorang nih, inya katuju pakaian nang baik, ya kah? Sandal nang bagus, apakah itu nang disebut takabur? Atau misalnya orang ini anu, ya kah, pakaian jar bahasa kita nih mecis, ya kah? Tahu lah pian mecis? Wah, pokoknya rambut ya lah, jambul, mining, lalat gin tadangsar. Baju pulang baapa ngarannya, baminyak harum nang cis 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 tuh, ya kalu lah. Sepatu pulang, bekacamata pulang. Apakah itu yang disebut takabur? Apakah nang beisi kandaraan nang hebat, nang paling larang misalnya, apakah ngitu nang takabur? Atau nang beisi rumah misalnya sampai ke atas langit, itu kah nang takabur? Nah, lalu Nabi menyampaikan definisinya. Apa ujar Nabi? Nah, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah Ta'ala cinta kepada nang bagus-bagus. Coba. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Khudhu zinatakum inda kulli masjidin." Ambillah olehmu akan perhiasan kalian di setiap ikam handak baibadat. Ya kada? Nah, artinya kita di dalam ibadat itu disuruh babagus-bagus. Pakaian nang barasih walau kada hanyar. Ya kah? Kada harus hanyar, kada, asal bersih, suci. Jaka lalakian nih lah kupiah, ya kah, nang pina rigat ditapas. Ha, jangan pina kuning, ya. Baju mintu jua, baju putih nih ditapas. Ya kah? Kasian kawan wahin. Bau napa? Bau simpang tiga asam-asam. Napa nang kada betapas? Lawas banar sujud, ganangan kawan napa kah sakalinya siup. Nah, ini iya kah? Khudzu zinatakum inda kulli masjidin. Jadi jaka ibarat ka pangajian tu ya nang tabagus lah, ya kada lah. Kada usah nang hanyar pang. Bersih pulang. Kada nang pina kurisaan dah. Akan mintu disuruh. Tu memang disuruh. Disuruh. Khudzu zinatakum inda kulli masjidin. Nah, ya kah? Apakah itu nang tarmasuk urang nang sombong, nang inya anu misalnya bajalannya pina balenggang-lenggong, ya kalo lah. Ini kaya apa ngarannya, kaya itik japun. Model kaya apa ngarannya lah, anu apa ngarannya nang kandaraan tu, napa ngarannya, anu spion kanan, spion kiri, nah, tak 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 tak, nah kaitu kan kaya itik. Apakah itu nang disebut sombong? Nah, ujar Nabi, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah Ta'ala cinta dan suka kapada nang bagus, iya kah? Allah Ta'ala jamil, Allah Ta'ala tu jamil sifatnya, iya kah? Jamil yuhibbul jamal, cinta kapada nang elok-elok, nang bagus-bagus. Lalu kita sunnah ngarannya. Nah, oleh sebab itu ujar Nabi, hubbiba ilayya min dunyakum thalath, dicintakan kepadaku daripada dunia kalian tiga macam. Aku paling katuju, ujar Nabi, karena Allah Ta'ala nang mencintaakan aku. Pertama, at-tib, Rasulullah itu katuju batip. Apa tip? Karaoke? Lain. Tip tu ngarannya minyak harum. Ya kah? Minyak harumnya nang nyaman pulang. Bukan nyaman lawan saurang kada jua, lawan urang pun nyaman. Ni saurang haja nang nyaman, urang mauk. Sakit kapala kawan. Maka paran asrakal pulang. Nah aja. Tapi asa raum ja kawan, takanya belum makan. Nah, ya lah. At-tib, pertama ujar Nabi, dicintakan hatiku tiga macam daripada dunia kalian. Tapi dunia kalian pang ujar Nabi. Pertama, baminyak harum. Man taba rihuhu zada aqluhu. Barang siapa nyaman dan harum baunya, maka bertambahlah IQ-nya. Nah, jar urang wahini IQ, artinya akalnya panjang. Ya kah? Karena minyak harum kan nyaman lamun kita baminyak harum tuh model asa panjang pahinakan, asa panjang pikiran, ya kah? Biar belum makan ha. Ni kada, mana belum makan, mana babau napa kah? Babau dadak barandam. Ya simpang tiga asam-asam tadi. Ya siup nah kawan. At-tib ujar Nabi, pertama Rasulullah itu cinta kapada baminyak harum. Yang kedua, wan nisa, Rasulullah itu disukakan kepada aku, yaitu Rasulullah bini sidin sembilan. Ya kah? An tis'i niswatin wafatul Mustafa, khuyyirna fakhtaran nabiyil muqtafa, Aisyatun wa Hafsatun. Ya kah? Sampai habis. Baca aja seorang. Nah, nang terakhir, wa ju'ilat qurratu aini fis shalah. Dijadikan adalah kenyamanan mataku, dinginnya mataku di dalam waktu aku sumbahyang, ujar Nabi. Nah, kemudian jawaban Nabi apa? Al-kibru adalah batarul haqqi wa ghamtun nasi. Nah, ini definisi tentang masalah takabur. Pertama adalah yaitu batarul haq. Apa batarul haq? Radduhu artinya menolak akan yang benar. Walaupun yang menyampaikan ini sing-sing cili-cili, artinya halus-halus saja urangnya. Jang ka situ pian kai ai. Kalu pina tabarusuk, ya kah? Nyawa nih bisa-bisa mandahi unda, unda ni tuha tahu kah? Pas kada lawas tabarusuk jua ai, han apa? Kada maasi. Nah, walau anak kita, ya kah, nang halus misalnya dipadahakan anu bahai ini, ini. Nah, ya kah, pabila kita manarima, nang itu ngarannya kita terlepas daripada harus takabur. Atau bini kita mamadahakan, lalu kita marasa nyawa ni bisa-bisa, ya kah, unda nang maungkusi nyawa misalnya. Nah, nang itu ngarannya sifat takabur ngarannya. Lamun bujur haja inya mamadahakan, salama bujur, jangan ditolak. Kalau pina katulahan, ya kah? Wa ghamtun nas nang kadua, jadi ta'rifnya pertama ia menolak kebenaran yang datang, nang sebenarnya bukan ditujukan kepada inya secara umum, ya kah? Tapi ia merasa, ujar almarhum guru bahari, asam janar, siapa kana pala? Asam dan janar, siapa kana pala? Siapa kana pala? Pala tu anu ada hirang, ya kah? Ini dicampur lawan, nya bibinian tahu tuh, campurannya ya kah? Termasuk bahan-bahan apa? Bahan pokok, bahan makanan mintu. Nah, yang kedua, wa ghamtun nas, inya menghinakan akan manusia. Nah, ini bahayanya. Yakni ihtiqarahum wazdira'ahum. Pertama, ia menghinakan yang menyampaikan dan maulu-ulu lawan inya tadi. Maka disebut itu adalah takabur. Itu ta'rif pertama tentang takabur. Nah, Al-Imamuna Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, beliau menyatakan di dalam kitab Bustanul Arifin, ujar sidin, definisi itu takabur ialah, yaitu sifatun fin nafsi tansya'u min ru'yatin nafsi. Satu sifat di dalam diri kita nang timbul dari karena ia melihat akan diri inya, melihat akan kebaikan diri inya, melihat kelebihan diri inya, ya kah? Wa ma yadhharu minat takabburi fil zahiri, dan sesuatu nang nampak di diri inya, ya kah? Karena di dalam hati tadi sudah merasa, lalu nampak di dalam hati. Nah, jadi hasilnya ujar Imam Ghazali, sebab ia maitihi dirinya, maka kada tapandang kepada Allah Subhanahu wa Ta'alanya. Nah, inilah nang mandinding hati kita daripada melihat akan kebesaran dan kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kita berdoa, ya kalulah, mudahan kita dibukaakan Allah hati kita, artinya kawa maitihi kebesaran Allah Ta'ala tadi. Nah, tentu saja jalannya kan, ya kah, di antaranya maamalihakan zikir, zikir kepada Allah. Wa qala Syekh Imam An-Nawawi Al-Bantani, dan lagi ta'rif takabur di sisi Imam Syekh Nawawi Al-Bantani rahimahullahu ta'ala. Bermula takabur itu adalah menolak nang benar dan menghinakan manusia, wa ru'yatuhu, dan ia melihat annahu khairun min katsiri min khalqillah, inya melihat diri inya lebih baik daripada seluruh makhluk-makhluk Allah Ta'ala. Kampung ini kadada lagi nang bagusnya, unda aja, unda aja nang wali, barataan naraka. Nah, ujar nih lah. Perasaan hatinya nih. Unda pang nang paling paibadat sudah, nang lainnya naraka barataan, ujar. Nah, oleh sebab itu, ujar almarhum guru kita di Sungai Jingah, ujar sidin waktu sidin hidup. Nah, awal-awal orang nang mangaji ilmu tasawuf adalah menanamkan di dalam hatinya pertama nang bujur-bujur dahulu ditanamakan di hatinya apa? Yaitu kalimah urang nang bagus, unda nang kada baik. Nah, itu. Ya kah? Ini perasaan hati, di dalam hati, bukan diucapkan. Urang nang baik, unda nang banyak dosa. Nah, ini hanyar awal-awal mangkaji ilmu tasawuf, hanyar awal-awal. Belum lagi nang sampai macam-macamnya. Nah, lalu diamaliahkan. Ya kah? Oleh sebab itu, ini kan perasaan masalah hati. Nah, lalu supaya kita tadi kawa maamalakan tadi, jangan lepas hati daripada ingat urang nang baik, unda nang banyak dosa. Malihat kakanakan nang taanum pada saurang, ya kah, bagus inya. Kenapa? Karena inya kada banyak dosa, unda banyak dosa. Nah, lapas sudah tu. Lalu ngintu nang diamalakan, bakukumpulan lawan urang, ya kadulah, lawan kawan saruan, kanapakah, perasaan hati unda nang paling jelek, unda nang paling uhu, unda nang banyak dosa, perasaan hati nih. Nah, yang ngintu tu nang mau diangkat Allah kaina derajatnya. Nah, sebaliknya lamun perasaan kita unda nang paling baik, unda pang nang tukang baca, unda nang baik, misalnya telah. Nah, ini awal daripada sifat takabur tadi. Karena melihat dirinya ada punya kelebihan, ada punya keistimewaan, nang padahal, ya kah, nampak banar Allah Ta'ala nang mambari nyawa. Jadi kembalinya kepada ilmu tauhid, kembalikan kepada tauhid, Allah Ta'ala nang ampun gawian. Nah, tu kunci, ya kalu lah sudah. Jadi ujar Imam, apa, Syekh Nawawi Umar Bantani, pertama manorak nang benar, kemudian menghinakan manusianya, nah, dan nang ketiga melihatnya diri inya mempunyai kelebihan sehingga ia merasa nang paling hebat daripada seluruh makhluk-makhluk Allah Ta'ala. Nah, ini nang perlu kita jauhi dan kita meminta kepada Allah, mudahan Allah membersihkan hati kita daripada sifat-sifat takabur tadi. Ya, kita ni berdoa, ya kah, meminta lawan Allah. Meminta, karena usaha kita, ngaran usaha kita nih bisa kada berhasil. Lamun kita meminta lawan Allah, kita serahkan lawan Allah, ya kah? Pabilanya ujar Imam Ghazali, anu, hati kita waktu itu merasa paling hebat daripada orang, merasa banyak beisi kelebihan daripada orang, ya kah? Anu, jaka ibarat lawang nang tabuka tuh tutup kancing capati, mengancingnya dengan sifat tawaduk tadi. Jangan sampai masukkan lagi nang macam-macam tadi. Hati nang diumpamakan seperti pintu. Nah, adapun bahagian nang ketiga, hendaklah orang yang di dalam hatinya supaya jangan ada sifat takabur, maitihi di mana sumber-sumber datangnya sifat-sifat takabur ngini. Ya kah? Nah, halus kenal tuh kita harus pinandu. Nah, pertama di antara sekian banyak sumbernya yang datang itu sifat takabur, pertama adalah karena nasab dan keturunan. Nah, ini ujar urang Halabi itu membahayakan. Ya kah? Karena ia memandang akan keturunan inya, nang dibanggaakan unda katurunan anu, unda katurunan anu, unda juriat Kalampayan, unda juriat anu, unda juriat datu si anu, ujar inya. Nah, oleh sebab itu, didikan-didikan Datu Kalampayan, ya kah, khususan orang-orang dalam pagar, mereka tidak mau menampaiakan akan keistimewaan mereka. Itu orang-orang dalam pagar. Jadi, datu mendidik akan anak cucunya jangan sampai menjadi orang nang takabur. Nah, coba. Ya kah? Bahkan mereka menyembunyiakan nasabnya. Kada nang diviralakan tuh kada, nah unda katurunan anu, katurunan datu si anu misalnya ini, ini nang kalima, ya kah? Ujar urang sidin bakaramat, nyawa pang bakarami. Tadiam kada? Iya kah? Laisal fata man qala kana abi. Bukanlah seorang laki-laki itu disebut laki-laki nang bujur, nang ia menyambat abahunda si anu, ambahunda katurunan si anu, anunya di anu, di anu, di anu, ini, ini, ini. Itu bukan pemuda. Walakinnal fata man yaqulu kana hadza ana, ya kah? Nang orang kawa inya, apa, inya menyatakan dirinya, inilah diri aku. Inilah unda, nang sebenarnya unda ngini. Artinya jaka ibarat unda kada alim, ini pang dah unda nang aslinya, nang alim tu padatuan unda, unda kada alim, unda alim matak. Ya kah? Apalagi manjual, ya lah, manjual nama, nama padatuan, bah, katulahan banar. Jangan ngintu, manjual nama guru gin kada bulih. Iya kah? Kalau pang minih anu marasa nih, misalnya tuan guru nih, contoh aja pang lah, ya kah? Tuan guru nih, supaya makanya semboyannya mintu pian semboyannya, lamun seorang penceramah atau seorang ustad pabila kada mamuji Guru Sakumpul kada baurang. Nah, walhasil paksa ai supaya orang banyak orang pada sidin kada katuju jua. Nah, ini ngarannya ini menyembunyikan sesuatu tadi, menjual ngarannya. Mun handak sakakali ya lah, mun bujur dasar kada katuju, ya kada katuju pang tadi. Tapi lamun manjual nih mambahayaakan. Jangan. Ya kah? Ih, semboyannya mintu pang, lamunnya wahini ja, lamunnya kada manyambat kisah Guru Sakumpul kada dikatujui urang. Padahal tahu ai dah, kenapa garang nyawa kada katuju? Nah, ya kah? Artinya menjual nama seorang paguruannya kada boleh lalu ngintu ngarannya. Nah, apalagi orang-orang nang buhannya nang itu tadi, mereka menyembunyiakan bagambar lawan guru gin kada mau maandak di tawing, ya kah, di dalam kamar aja. Kada nang kita mau pajang ya kalau lah kada, mereka menyembunyiakan, kada handak, kada handak. Cukup Allah Ta'ala aja nang tahu. Bak salah lah guru jana, kada salah kada. Ini kita mengisahkan sifat orang-orang nang ngintu nah, nya kada mau ada kita nih supaya viral. Ya kah? Sumber nang pertama datang daripada nasab. Ini bahaya banar, membahayakan. Ya kah? Iya itu kena kana dahi saurang nih. Datu nyawa paibadat, nyawa pangulir. Datu nyawa alim, nyawa bungul. Datu nyawa pamurah, nyawa pamalar. Kan beda. Kada supan lah. Supan, pik badiam sakali. Nah, ya kah? Ini akibat napa? Inya merasa bahwasanya nasab itulah nang manyalamatakannya, padahal kada. Lamun inya kada maikut dengan orang-orang dahulu, dengan kai dan padatuannya, kada akan sampai. Ya kah? Jauh, jadi jauh banar. Itu nang pertama adalah yaitu sumbernya nang kita kaji di masalah nasab keturunan. Jadi hati-hati, ya kah, kalau kita memang ada, misalnya ada tetes darah orang wali, orang soleh, hendaklah disembunyikan. Boleh kita menguya, tapi kepada orang nang kita percayai. Karena takutnya kadang-kadang bisa mengolah fitnah. Wah, nyawa berdusta banar nyawa aja, ya kah? Kan kasihan kawan, ya kah? Nah, sumbernya takabur yang kedua di antaranya yaitu adalah kaina, insyaallah minggu kaina. Ampun maaf, minta halal, minta ridha. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin. Wa'fu anna ya Karim, wa'fu anna ya Rahman, wa'fu anna ya Rahim, wa'fu anna ya Arhamar Rahimin. نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.